pemati Jesus mandang ke pengerindu Allah Ta'ala ngagai kita. Arab kita merati ke John bab 15 ayat 13. Dia bisa madah narai orang ngemuan pengerindu tibesai ake arito. Datai kia nyerah kenyawa dire ketegal pangannya. Nuan meh pangannya menjadi dalam Kristus. Dia kata boleh merati ke John bab 15 ayat 13. Dan pengerindu Allah Ta'ala kita ndang meruan berlama-lama ya. Ia ya nak ngira ya di perinsa, ia ya nak ngira ya disipat, ia ya nak ngira dirimpu ya. Nyerah ke dirimpu, ya gagai apa ya, ia ya nak ngira dirimpu ya. disalibkah, kah, dirgang kah? Laban meh peneka apa ya. Kita nemu menjadi dalam Kristus, laban kita udah berdosa megang laban teto merati ke Roma bab ayat 23 dia bisa madah laban semua bela udah berdosa magang lalu jauh hari mulia Allah Ta'ala jadi pengerindu Allah Ta'ala bisa dikembuan Jesus Jesus nak tau nak mati kenuan Laban labannya meh pengerindu Allah Ta'ala Jesus meh pengerindu Allah Ta'ala nak tahu nak dipandang ke, lalu nak tahu nak bertubuh ke mensia apakah kita itu ia nak tahu nak masuk ke creation ni lalu ia ngesan semua hukuman ti patut ngi kita diberi ngai gaya magang au jika kita merati ke bahasa ya bab 53 nya diengkah ke bahaya magang amen jadi pemati Jesus mandang ke pengerindu Allah Ta'ala. Pengerindu Allah Ta'ala dipandang ke dengan Jesus. Lalu roh kudus meh nyadi kesaksi semua itu. Kita ini semua yang menjadi dalam Kristus. Jadi pemati Jesus bisik ke buah, ya. Pemati Jesus bisik tujuh ya. Nggak kainuan dengan aku. Jadi Tuhan atau nak nemu tuju atau ke kebuah ya. Jesus mati. Nanti nak pihak tua semina celebrate atau uh, ka ngenang ka, okay, ngenang ka pemati Tuhan Jesus tu. Nanti nitiah, nanti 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 akhirnya menjadi dalam Kristus tua celebrate merayakan, okay, korban di patuat diberi ngaji kita Jesus Kristus. Nanti nanti akhirnya tua sudah menang dalam Kristus. Kebuah Jesus mati ianya arif neka Allah Taala. Nemu satu untuk tu merati kengawamat menjadi dalam Kristus. Nama kebuah ya. Nemu satu. Nami tua nak keliru atau ke tua yuk lalu mayuh tepikir. Laban dalam Tuhan dalam tua belum mati kejaku Tuhan tua nak uliah dan ronde yang tua ronde yang tua limited sitai dage tua ukai Tuhan dan laban tu perintah Allah Taala nak tau nak berguna keruh Kudus baru tua merti nama utai Kok Allah Taala kita ya. amen Nemu satu Menyadari dalam Kristus gitu tulis meratik ya, ianya Roma bab ayat 24 datai ke 26 dia tu sidak di kakak lurus oleh pengasih tidak beri percuma. Ya. cuma lebah sidak ditebus Jesus Kristus Allah talah nyerah ke ia ya, jadi kegenselan kena muai dosa oleh darah ya. tidak ti diterima kena pengarap Allah talah ngerajanya kena yang mandang ke pengurus ya, Lapan, ulih oleh penglihat hati ia ya. ia ya, nak ngukum dosa ti udah dikerja dulu arinya yang ngerjanya dia tuh kena enunjuk ke diri amat lurus lalu ngaga orang ke Arab ke Jesus Kristus nyadi lurus jadi beritahu kita boleh merati kia ya, ianya tuju tau ke kebuah Jesus mati tentu kita nemunya tariknya arif peneka Allah taala tang ente dituju ke ngagai tua ianya kebuah ya ianya Allah Ta'ala nyerah kia nyadi ke genselan, kena mai dosa nuan ngawaku. Nyak tujuwa, nyak kebuah ya. Ulih darah ya. Fak dosa nuan. Ulih darah ya. deka dituci bersih. Nitiah ke Nitiah ke penekak, ya. Nitiah ke julu hati ya. Nanti ku dah madah nuan bersih Nuan tetap bersih. Nanti ku madah ke nuan, nuan, kudus ketegal jago aku. Nuan tetap kudus. Oke. Okay. yang nomor satu kita boleh merhati darah Allah Taala ia ya kebak Jesus ia ya kaman ya, di dalam Kristus. Darah Allah Taala ia ya kebisik di kemuan Jesusnya. Jesus mati kenuan ngawaku artinya Allah Taala Oke. Oke secara secara roh merti kita, ia seratus peratus Tuhan, ia seratus peratus Jadi darah lampu. ya ke pak Jesus, ia keaman. Oke, okay? jadi ke genselan. Jesus mpuerti ya bahasanya, merti kita. Jadi dikena tua, nerima genselan. Dikenal tua, mulai ke diri baru, mutar ke penghidup kita sudah tersat mutar ke dirimpu kita. Nuyung kita. Ya. Nuju Allah Tala kita. Nuju Jesus kita. Laban kita nemu yang meh pemendari, yang meh penghidup. Ia meh jalai Semua kita nemunya. Amen. Jadi Tuhan atau nak nerima semua tanya. ngena pengarap. laban, utai tu semua tu dah di semaya kiamagang menyadik dalam Kristus nya nomor satu nyak ya, Allah talah nyerah kia nyadi kegenselan ke mai dosa ulih darah ya ti di diterima ngena pengarap nak tau ngena pengarap oke okay, nyak nomor satu nyadi nomor dua nyak ya, kita merati ke ba, John bab 13 ayat 16 dan ke 17 laban Allah taala malak rindu ke dunia nya ia mere anak tunggal ya ke genam iko orang ke Arab kia nak mati tang boleh penghidup ti meruan belamanya. Laban Allah Taala ukai ngirum kana ya ngagai dunia, ngambi ke ngakim dunia, tang ngambi ke ya nyelamat ke dunia. Jadi dalam Kristus nanti disebut dunianya, kita merati kiamat ah. Ya. Dunia nya orang ke ngelaban serta na Arab kia. Ya. Nya dikumai dunia. Jadi tu nomor dua iya nya kebua atau ke tujuh ya Jesus nak tahu nak mati. Bukan semina Allah telah mandang ke pengerindu ya ngagai kita nengah Jesus nengah roh kudus nanti kita mati ke itu tadi ianya yang mereka anak tunggal ianya Jesus tadi ngamai ke ikut orang ke Arab ia nak mati tang boleh penghidup di meruan belama ya. Bisa kita ninga pada buku kudus mega tajak panuan mati duan dekat itu laban aku Allah Taala hidup itu kita merhati kebab sembekat lama kebaru. dia ya, kita boleh merhati kia menjadi dalam Kristus Jesus empu Allah ta lampu au ngangkat korang kudah matinya hidup pulai baru laban ia meh penghidup ti meruan belama ya laban ia sumber semua utai menjadi dalam Kristus jadi ia nak tahu nak ngakim, ya semina ya ke yang tinggi aja. Oh, semina ia ke yang tinggi aja. Ku aku tu enya pangkat di paling yang tinggi aja. Uliah ngakim semua orang. Siapa? Jesus Kristus. Ti udah diberi semua utai ngi Allah Taala. Nya ku Allah Taala, nya meh Jesus. Jadi semua utainya udah diberi ngakai Jesus bagang nya nomor dua okey jadi nomor tiga kebuah atau ketujuannya Pemati Jesus tu tadi ngagai kita ianya laban Kristus mega kena perintah ketegal dosa sekali aja ke belama-lamanya ianya orang kelurus mati ngari ke orang ke berdosa ngamik kiamai kita ngagai Allah taala ia dibunuh batang tubuh tang dihidup ke dalam roh lalu dalam roh ya Berjalai lalu nusui berita manah ngagai sidak roh ti kena tutup. 1 Peter Baptika ayat 18 Datang ke-19. Nama aku ya, buat pengujuan yang tadi, ianya nusui berita manah ngagai sidak roh ti kena tutup. Laban orang itu dipejar, laban orang itu dikena, dikelingi ke munsuah. Kau yang mada hari Sida roh ti kena tutup tuh reti ya kita itu ndang roh oke okay. kita ndang roh kita yang lawan orangnya uka yang daging kena daging dan kita yang lawan musuh kita kenal penemu kena penglandia kena kuasa tidak tay ari Allah taala lawan semua teto ianya peperangan rohani menjadi dalam Kristus jadi teto merati kebaritot tadi ianya tujuannya kebuahnya ianya ngamik ke genap iko orang ke Arab kaya nak mati tak boleh penghidup ti meruan belamai ah nya utai ku dah disemaya kia tujuan ya ke buah ya kita nak tau nak nemu pemati Jesus selain ari Allah Taala tu tarik mandang ke pengerindu ngagai kita dengan Jesus amen orang kelurus lurus mati ngari ke orang ke berdosa ngamik kaya mai kita ngagai Allah Taala Hari di tojak kita sudah nemu tuk Allah yang dituk kebuah ya. kita nak tahu nak nemu kebuah Jesus tu mati ke kita tak ya menjadi dalam Kristus dibunuh batang tubuh lah tak dihidup ke dalam roh lalu dalam roh ya jalai lalu nusui berita mana yang tidak sidak roh dikena tutup ya balakaban kita balaka pembelayan kita tisa mengerja ke pengawal Tuhan kerja ke pengawal Tuhan ukai artinya. Langit kita selalu biru, Nah, nak nak semestinya. nanti bekenya nama kebuah John Pembaptisnya dari pumpul kepala nanti napi nama kebuah Stephennya dari tuko orang nak patu pemerinsa betinya peperangan rohani menjadi nama Kristus jadi dikena ngari kenuan ngawaku nak tahu nak disimpan tau ditepuk ke ditepok kah uh, nak tahu na dikena ke. orang ti di lurus kena nganti nuan menjadi nama Kristus nanti pihak Ngay jadi đi nậu lìa. Ok. Nhà đi yếu cơ lưu rốt nhớ Jesus ngà rì kè nguồn ngà wà kù. Ok. Nhà đi phù mạ tí à ta đi nhớ ngà mai bình rạc cốp ngà Jesus Christus à jạc tì u lìa ngà rì Jadi nomor empatnya tadi menjadi dalam Kristus, ia udah mai dosa kita dalam tubuh ya bakai organg, ngami ke kita dilepas kari dosa lalu hidup ke pengelurus uliah bakal ya kita digerai? ke 1 Peter bab 2 ayat 24 jadi dito ia madah ke hidup mitiah ke Jesus laban ia meh pengelurus serta ngerai ke penghidup nuan ngerai ke penghidup nuan penghidup rohani nuan kita hendak menerima roh ya, ianya roh Allah Taala. oke. Okay. laban itu ibu madah. Hidup ni ke Jesus, laban yang meh pengurus serta ngerai ke penghidup nuan. Jadi menjadi dalam Kristus, lalu hidup ke pengurus di itu itu meh tuju ke buah ya. kuliah bakal ya kita degerai ke tua na hidup dalam pengurus ya. Nanti nak pia tua tetap nak telih tua di dalam roh tetap nak gerai. Jadi tua nak tahu nah, diukum oleh Tuhan kita. Ya, semina orang beriman, semina orang hidup lurus. Lapan pengurusnya na nak dalam penghidup na nak berbuah. Hanya baru ya ngerai keruan menjadi dalam Kristus. Lapan giga dulu perintah Allah Ta'ala. Semua yang dekat diberi dengan Tuhan makan. Amin nyak nemu empat. Jadi kita nemu lebih lebuh maya ya tadi diseksa di Palu semua nanti tua merati ke mak bab sepuluh ayat tiga puluh empat tadi. Ia ya kepeduan yang ludah, ya nyipat ya lalu munuh ya lalu ketiga hari ya udah bekaunya ya dekat angkat hidup baru. Kita nemu hari Minggu to ianya hari kebangkitan Tuhan Yesus kita. Amen dia tuh, tuan atau nak nemu tujuannya ke buah ya ya tanya apa tuan nak nak nemu gaya ya jam berapa jam tu aku pisik pada dalam buku jadi aku seminat nekan ke ke ya tujuan ya, nama ke ya mati laban sebenarnya tu aku udah bisa madah laba yang neng ke pemati ya jadi dia tuh kita nemu maka sari itu kita dihidup ke ketegal pemati Yesus. itu dosa kita diampun ke ketegal pemati Jesus Nama-nama teku suang dalam penghidup kita. Semina pemati Jesus saja. Ulih nampal semua kebelubang dalam penghidup Boleh Ulih nampal semua ke ngasuh roh kudusnya tusa hati. Jadi dia tanya nak nak ditukal. Jadi dia kelama nak tahu nak dibuai. Lalu ditepuk ke ngawai ke baru. Ianya nuan nak tahu nak nyati. Orang tip baru. Baka anak miet. Amen. tip baru wadah. Nya lain menjadi dalam Kristus. Pemati Jesus. Ngemai pemenang dalam penghidup nuan. penghidup aku. Terus ke pengawal, terus ke kerja Tuhan laban ni nak ngelebu ke nuan ini nak ngelebu ke aku dalam Kristus sebarang maya sebarang alai kerja ke pengawak Tuhan awak kebuah Tuhan ditemu remagang bat dalam penghidup nuan ukai dilalai ke nuan. jadi pihak megak kita nak tahu nak bersaksi ke campur tangan Tuhan dalam penghidup kita penting labannya ulih nguat ke ulih nguat ke basic iman kita ulah ngeriang ke ulah ngeliat ke iman kita lebih terbuka dan cang kita lebih terbuka menyerang kita jadi tua nak mudah tua nak mudah gikio tu lah tuan tua nemu aku seberau tu aku dah napik semua tetu jadi aku Nari manza aku tetu aku aku biasa aja aku tetap menyembah Tuhan aku tetap mena authority aku aku tetap jalan ngena pengerindu Tuhan ga orang bertemu orang menjadi dalam Kristus selama nanti jemaat tu dah terlalu lama bahwa gereja Tuhan yang ngasai kena nama artinya bisi utai bisi utai betul dalam penghidup nuan menjadi dalam Kristus apa sendiri pun roh kudus laban tina pihak nuan ada pengeranati tina pihak nuan ada pengawas dengan jaku Tuhan laban nyak kuasa jaku Tuhan yang sebenarnya man laban dia bakal pedang bermata dua tajam ulih nyerarak ke semangat tubuh nuan menjadi dalam Kristus laban pedangnya meh jaku sekali aku pejah utanya nak tahu nak nyari oke okay. Jesus kita pemati Jesus mandang ke pengerindu Allah tolong ngakai kita pemati Jesus cukup besar pangkal empas ya dalam penghidup nuam menjadi dalam Kristus terus ngerja ke pengawat Tuhan amen mau kita shalom Tuhan merkat.